Chorolo, Ropar Pitlo, Akarju nili karju kangtung kopi pon. Kopi posi somindar along, Afrika adet pi, keplang nai nang man. Nili puji, dok kawiahin, anat talo, lale, lang talo, kopi posi Afrika ke boy nai nang man. Potsi ilitum pirthening karong kawia munit nang man. Nilia tengte ilitum parliamentarian pima kaike apor ilitum kacarjo nang jike. Kopi posi ilitum pirthening karong kawia nai amunit cematha. Lale ilitum si pirthe tha keplang nai nang ji. Kopi polo. Isi ake thak nili cematha tengte ning isi kawia pot. Kopi ma pini ceplang bom. Labangso along klamalong isi ang theka ceplang nang ji. Lake ning isi kedo Afrikana det pi atum. Bon sita ceplang ma. Kali ceplang play. Ning isi dosonte ilitum kahilo hektik ji mane lale natma ilitum pini kedo. Labangso along klampen. La ekethan ke ilitum cepaduk nang ujilang. Chomalong ke bang ji apan. Ilitum cepaduk nang ji olang mena ang bong cicini ji apan. Ilitum cepaduk nang ji olang kacerong emena anam. Emena along kacetheklong dok kawe African. Lale Zimbabwe along tame, Gambia tame, lale Senegal along tame, lale nohok South Africa tame, hajat ta African ke ilitum along le aphelang lo. Lasi laso kacepaduk non anda domom lang. Niliphan la Afrika kijutsi aphar cepaduk cesong onang jilang. Ke ilitum jokwan kapado ilitum kali. Nang litum cinima kopi posi litum jokwan kali det. Kopi alam pen lo nang litum along nili ke jai. Lahai alam henlo lale ilitum aphan ake ngarum nang kibi. Lahai alam henlo ilitum phan nang kethan lale ilitum ipi alam ave. European philosophers atum ke thandam lake ilitum Africans atum ipi alam ave. Ilitum along ang bob sido tum aphan ang bob pusiki irlatum. Lase nili ake ong ning jeng tungte nili atengte nang li ke jayason nang li lapen ilitum parliamentarian cyclem rapet nangji isilang rapet ji la lekpima Afrika along kedo Afrika along pachewang thoji aphan lake ilitum akai latum ave thangnat klem pekte choro parpet lo.